panggondian ni Tuhata nunga sahat hita tu minggu pesta paningotan hari hasasaur ni tondi parbadia asasaut ni hata ni Tuhan Yesus doi andorang so manai ibana tu banua gijang ai di dokdo uli munadoi ia lao au ai out so lao au dang naro panggondiani manopot hamu alai anggo lao au suruoku do ibana tu hamu tondi parbadea ido nama jou jala pahoton pasoran ni akan na porsea iman pria tondi parbadia do nang mengajari hita mengatusi lomo ni rohani debata alani upasat hami matuhamu selamat hari Pentakosta ma dihamu saluhutna selamat hari Pentakosta manang dihamu di pesta parjolo parningotan hasasaur ni tondi parbadia sadarion di togu-togu dohita asa mangolu di bagasan tondi ni debata di dok Tuhan Yesus audo dalani hasitongan dohot hanguluan alani tu ibana dohita marguru jala di bagasan ibana dohita mardalan di hasitonganna atong kita akan na pinarhamaul di Jehovah jalan toktong masihol di asini rohana betama hita marsoba lau mamuji dohot pasanga pon tuhata roma hita marolop-olop tujolona marede mahita sian buku ende nomor 102 ayat 1 ayat 2 Amen. Songonon nina Tuhan Jehovah, leonoku tuhamu rohanai baru, doton dinai baru tu bagasan ate-ate muna, jala usatoku roha batu sian daging muna, jala lehonoku tuhamu roha namar pakilalaan, jala lehonoku toniku tu bagasan ate-ate muna, audo membaisa asa marparange hamu di bagasan aka patiku aka uhupupe radotan muna jala patupaon muna do
Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo manondangi jala mengajari rohani akan porsea di hatam, marhite-hite tondi parbadia, sai buahai marohanami, asature parohanami, marhite-hite tondimi, asa toktong dame rohanami, makalason hagogoon nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sien buku ende nomor 105 ayat sada. Di pesta parningotan hasasaur ni tondi parbadia sadarion, iman atar surat di Galatia 5 ayat 25 1 ayat 26. Ia dung dipangolu to di ihita taparangehon maton di i unang mata ehahi hasangapon narumar unang masiasapan manang masilatean atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na humbar tupati ini. Amin. Maredehita sien buku ende nomor 104 ayat sada 1 ayat 2. Potima dosata tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang
Di pesta parningotan hasasaur ni tondi parbadia sadarion, rodo hami tu adopanmu, manopoti dosa nami, nunga di jauho hami, asa mangolu di bagasan tondi, jala marparange marguru tu tondi i, alai sai talpe dongolu nami marparange marguru tu daging, mangoloi hisap-hisap ni daging, doho sakap naroa namaralon tu tondimi. Di jauho dohami tu parsauran ni ihot ni holongmu, lao pasuaton hasadaon ni roha, dot paralea-leon di tongan ni huria, masyarakat nang bangso nami, alai sai olo dope mian late, hosom ni roha, elat, teal, dohot pangisahion di diri nami, holan makarikoton diri sadiri, dohot mar hasangapon narumar. Lehon matu hami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham, alai asa hok rohanami marha porseaon, lau manggotapon nasa dosa, doho roha portibion, asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelean namangolu, jala nabadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehova. Nunga pola hupasisi aka pangolosim songon obun. Jala songon obun manarop aka dosam. Sai mulak maho tu ahu, ay ahu dosi paluaho. Asangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita sien buku ende nomor 475 ayat sada. Debata turpu di hari mingguon, imana tersurat di Yohanes pitu ayat 37 1 ayat 30 siaa, tajaham mamargati soring. Songonon mahatana, dungi di hari pesta na parpudi na sumangapi, jonjong ma Yesus disi di pagogo masuara na madok, molo adong na mauas, tu ahu ma ibana rominum. Alai taringo tuton di ido di dok hata odeng, ima si jalo oni aka nagabe porsea di ibana, ima sahatna, martua do aka natumangion hata ni debata, jalana upeopsa, amen. Maredehita sien buku ende nomor 400 ono plus sada ayat sada 1 ayat 2.
tidakon maha porseotai, songo nahina tidakon ni dongata saha porseon di sandok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana di tubuhon ni si Maria, naga begabian sienton di perbadia, andorong sohabubuan. Ido tuhata, natu maon na bernit, di pangumuan ni si Pilatus, na pantai terpanjal doi bana di autom benar silang, na tua tu bandotoru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disi mai ibana, pamul sugo tu tanaon, manguhumi alak na mangulu do na mate. Au porsea, diton di perbadia, jala adong sadahuria na badia, huria atau pani ala Kristen akan nabadia, do dia sesani dosa, do dia tai namando, mula mangulu do sogok daging ni halak nong mate, doho dia nguluan na surah sudah. Amin. Tikting namasa di Huriata di Mingguon, tanggal 5 Juni 2022. Naparjolo, ruas nataba. Tajalodo gabe ruas ni Huriata, Dr. Adil Sentosa Pasaribu, narosian HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun, dengan nasida di Raffles Hills, Blok I3, manang di Wik Walu. Napaduahon nanaing merbagas. Tikting parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu pabagas sema dulpan siahaan, anak niamata situa makmur rio siahaan, tubuni inata keserlina boru si jabat, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Salamun nomor 10 Walu, Kelurahan Pondok Ranggon, Kecamatan Cipayung, Manang Wik 2. Dohot Orwana, Teceria Okta Marlina Boru Matondang, Boru Niamata H Marsakap Matondang, Tubuni Inata Roslina Boru Napitupulu, ruas ni HKBP Padang Sidimpuan, Resort Padang Sidimpuan, Distrik 1 Tabaksel, Sumatera Barat. Sian Huta Jalan HM Syukur Soritua nomor 7 Padang Sidimpuan, Pamasumasuan di Patupa di hari Jumat tanggal 10 Juni 2022 di HKBP Cibubur Resort Cibubur, masuk pukul 8 WIB. Tikting Parjolo, naing majalo pasu-pasu pabagas sema Roy Johannes Gultom, anak ni Amata Takas Gultom SH, tubuni inata Normaida Boru Dolok Saribu, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Cipinang Ujung nomor 45, Kelurahan Ciracas, Kecamatan Ciracas, Manang Wik Sia. Dohot Orwana Meli Krisnawati Boru Manurung, Boru Niamata Sabar Manurung Nahinan, tubuni inata Rumenti Boru Sijabat, ruas ni HKBP Ciputat Resort Ciputat, Distrik 21 Banten. Sian Huta Kapung Bulak nomor 93, Kelurahan Serua, Kecamatan Ciputat, Kota Tangerang Selatan. Pamasumasuan di Patupa hari Sabtu 25 Juni 2022 di HKBP Cibubur Resort Cibubur, masuk pukul 10 WIB. Tikting Parjolo, tiktik tambahan. Naing majalo pasu-pasu pabagas sema Julian Frederick Lloyd Simanjuntak, anak niamata Dr. Andus Nurdin Simanjuntak, tubuni inata Tionggo Borhutapea, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Rawabola nomor 66,
Kelurahan Kelapa Dua Wetan, Kecamatan Ciracas, Manang Wiksada. Dohot Orwana, Trisna Ekawati Boru Pakpahan, Boru Niamata Robinson Pakpahan Nahinan, Tubu ni Inata Tiorma Boru Tambunan, ruas ni HKBP Depok 1, Resort Depok, Sianhuta Jalan Ratu Jaya, Cipayung, Kota Depok. Pamasumasun dipatupa di hari Sabtu, tanggal 10 Juni 2022 di HKBP Cibubur, Resort Cibubur, masuk pukul 8 WIB. Napatuluhon ruas Namar Sahid. Taboma ditangyakta akka ruas ni Huriata na di Bagasan Parsahiton. Sada nyonya Nainggolan Boru Sitinjak, wik 4 pemulihan di Bagasna Sida. 2 nyonya Ha Hutajulu Boru Panjaitan, wik 5 di Rumah Sakit Tarakan. Napatuluhon nyonya Nababan Boru Tobing, wik 8 pemulihan di rumah. Nomor 4 nyonya Situa Siregar Boru Simanjutap, wik 8 di RSUD Ciracas. Nomor 5 Amang Situa LP Tambunan, wik 10 pemulihan di Bagasna Sida. Onom nyonya Jesi Bagariang Boru Manulang, wik 12 di Rumah Sakit Sentra Medika. Na paupaton Pentakosta Perjolo. Sadarion 5 minggu Pentakosta na Perjolo, manang pesta Perjolo perningotan ari hasasaur dito di Purbadia, laos papungu pelea dohita bahen pelean tuulaon sending HKBP. Na palimahon Pentakosta Paduahon. Hari Senin 6 Juni 2022 ima Pentakosta Paduahon, pesta Paduahon perningotan ari hasasaur dito di Purbadia. Patupan ni Huriata do parmingguon pukul 10 sia WIB, hola sahali parmingguon. Laos papungu pelean dohita bahen pelean tuulaon keadilan, perdamaian, keutuhan ciptaan. Manang KPKC HKBP. Napaunopon sermon punguan lansia. Hari Selasa 7 Juni 2022 patupaun ni Huriata do sermon punguan lansia masuk pukul 10 WIB maringanan di GSM Gloria Lantai Sada nani uluhon ni Paditata. Torop ni sermon punguan lansia tanggal 31 Mei 2022 40 halak 10 talak ama dohot 20 palak ina. Napapituhon panitia tahun kesehatan 2022. Hari Rabu tanggal 8 Juni 2022 patupaun ni Huriata do rapot panitia tahun kesehatan masuk pukul 10 sia WIB maringanan di GSM Gloria nani uluhon ni Paditata. Marhita tiktingon pinangido tusude panitia asa reta madohoti rapoti. Napawaluhon ibadah bersama keluarga. Di hari Minggu tanggal 12 Juni 2022 ima ibadah bersama keluarga di parmingguon pukul 7 dohot pukul 10 WIB. Napasiahon ucapan syukur bulanan. Hari Minggu tanggal 12 Juni 2022 papungu pelean dohita songon ucapan syukur bulanata. Tapasahat ma sian lasni roha songon parbue ni hapor siata. Napasapuluhon padidion nabadia. Hari Minggu tanggal 12 Juni 2022 di parmingguon pukul 10 WIB. Patupaun ni Huriata do padidion nabadia tuakka poso-poso yanakon ni ruas ni Huriata. Marguru natoras di hari Jumat tanggal 10 Juni 2022 masuk pukul 10 tolu WIB. Maringanan di konsistori. Laus dibuama surat pengantar sian situa WIB. Nah pasaptu sadahon pengumuman. Hobar tu program kerja ni Huriata tahun 2022 marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni Huria naso pasahaton peliat tahun asa di pasahat bema peliat tahun tu Huria manang melalui situa witnabe. Gorni ruas naung pasahaton peliat tahun periode sada Januari saha tuturpul sada Mei 2022 bui mata jaha di warta sadarion. Na pasapuluh duahon ruas namuding. Nunga marujungolu ruas ni Huriata ima. Sari Boru Sitanggang manang nai Septini.
umur 50 tahun. Kinabaluhon ni amata situa Juan Dimanik, maringanan di jalan Jankes Ade Munjul, Manang Wiktolu, moding na di hari Sabtu 4 Juni 2022, tuudean hari Minggu 5 Juni 2022 di TPU Susukan Siracas. Sadarion laus dipatupado parmingguon di rumah duka Sopogabe masuk pukul 8 WIB. Nuaing saat mahita tu acara marningot ruasnya huria namoding jongjong mahita saluhutna. Ujung perdalanan ni ngulu ni dongat taon laos paingotok kita do sude nakita pe disedatiki tongdo songon nasida ikomoding. Alani toktong mahita merpakirimon na mangulu saliling di Portibion jala hobas manang sadihari pehita laho manadikon tanoon. Taingo mahatan itu hatta di pangukapos sa plopat ay sa pultulube martua ma akan mate di bagasan Tuhani. Olat nyon tutu di doktor di masoho manasida sian paru kilo nasida ay namangihu ma tu nasida niula nasidai. Tabo masude keluarga nang si solhot na tininggalhon ni dongata naung jumulumodingi as anggiat ma tuhata mangapuli nasida alani martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Akatikting na mangihut boy mata jaha na adong di warta jemaat. Songonima tikting di mingguta sadarion. Tabegema kor ina maranata dohod diuduti kor ama partukuan.
Maredehita sian buku ende nomor 107 sekalian tapasahat peleata pelean sada A sada B. Yeah.
Hamuna manami na nami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhata. Hatan di mata di minggu perjulu perningotan ari hasasaur ni Todi Porbadia. Dene dosian surat ni Apostel Paulus di bid 2 mamukasian ayat 8 sahat rodi ayat 10 sada. Tapayu diut ma di bagasan rohata hujahau matuhita songonon ma tersurat di si. Alai dang tarhalomohod debata akka parroha daging. Alai anggohamu dang be di bagasan dagingi. Di bagasan tod dido. Molotung tutu tod dini debata maringanan di bagasan hamu. Alai molo soto dini Kristus di jolma dan Kristus na punai bana. Alai molo Kristus di bagasan hamu mangulu do todi alani hati goran nang mate pamatang alani dosai. Alai molo maringanan di bagasan hamu todi na manungguli Yesus sian namate sadok panguluon ni ibana nang manungguli Kristus Yesus ima nang pamatang muna namatei. Hinorhon ni todina na mangingani hamu. Ima sahatna. Horas madhita. Amanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Minggu tasadarion ima minggu Pentakosta. Hari pa 50-hon. Dung hehe Tuhata Yesus Kristus siya namate. Laos di bagasan minggu Pentakostaon gabi minggu parningotan hasasaur ni Todi Porbadia songon nama sa ujui di Jerusalem. Molo didok hari parningotan naneng didok di si ima masa mengenang. Paingot-ingot, asa unang lupa. Masa yang bisa mengenang kita di satu peristiwa yang selayaknya tidak mungkin dilupakan. Itu masa-masa yang menentukan sasitongna untuk melangkah ke depan. Tarsongo kita na mardongan saripe itu yang manginang. Dakku boto piga hamunan di patoho-toho tikini ate. Anggo masa namin nga marhal bihami do inata. Ngaliling hamu mardongan do nasida. Alay marhalet sa tokki donian. Beda do mardongan dohot marhalet ate. Molo marhalet nga di do kondisi I love you. Molo mardongan daong biasa di idang pula mardongan biasa. Jala dung marumah tangga hami dahulu do si pata bica soison inata teh, bica soison. Dahulu si pata adong perselisian, ulu kan? Isinong gugu yung manajuk berbeda ya deh. Ya, ulu si pata unang maju suguru ha toka ade. Ulu si pata perselisi bedu inata. Namusek. Apalagi yang perdita, aduh susah membolong songon nama sadik kami. Itu ruh SMS lu situ arojo hamubah ni kodok. Ayah songon nasuta bodoh nama berbeda nanti. Nah itu. Jadi dak kuboto sada kiat mau nate kunci asabui ita mula muse holong tayamang inang au pribadiku mau. Turhu kenang no tiki-tiki perjulu pajupang do inata. Mang bagat nih. Wah. Holan senyupe dang terpudumi bahkan. Dungi dingo amu setiki mandokon holong doro aku tuh itu. Wah 3 bulan nih dipersiapkan nih holan hatana sakabagabay. Dakku boto dah murah-murah hita mandokon itu I love you. Nah, anggo dang tohoi. Saya hui ngok may hukenang may aga. Mandokon ipi ko 3 bulan di bada di diri. Holan mandokon na sakali mati. I love you. Sa ngok di amang teh jatuh bangun do mabuin atau naraku bagasan. Ada kenangan yang indah. Itu makana mulo songonat
adong persoalan di rumah tangga, unang pitor sirang atong. Dang Kristen nih, dang percibuburi ade. Halakam me. Iko ningoto muna do mengenang bagaimana kita pertama-tama ketemu, dungi marhalet, manoton, anggo mengenenggula da sanga manoton rak tikin marhalet tadi. Dan adong bioskop dikini di huta rupaning. Ya, alai mengenang itu, bagaimana kita memperjuangkan, bagaimana kita mersakap neng marumah tangga, makatatai, dungi rak martupul senyum-senyum, sudi mamereng iba, satu na tarpasu-pasu, satu na margeleng, satu na sama tua. Tidak ada hidup yang tidak ada persoalan amanginang. Isi, dan adong persoalan. Dan sian diri riba sian halak. Selalu ada persoalan hidup, selalu ada pergumulan, ido mulut tahun. Ido ubahenda ditiki na menghadapi pergumulan hita. Kenang, ingat akan indah na tabu. Ay molo tak kenang na salpu di peristiwa-peristiwa perjalanan hidup na tonggi na enak. Bodoh mulate Tuhan. Itu dah. Selalu ada pergumulan enang. Tapi yang maju gubernur Jawa Barat tete. Aku saya hutangnya aku deba. Waduh pun diriku waduh mulu aku songoni. Tabo tu tete Ridwan Kamil. Rahasia-rahasia darion. Bahkan mulu hujah media sosial. Pabarani hudu halak. Memben hoax. Sudah ditemukan namang tehe. Waduh mulu dijaha keluargai. PHP aklana asing tarhirim nasida. Selalu ada pergumulan. Dang tagokon pergumulan ini rodwe. Idu ubahena di bagasatikon molo ditaringo ti tod di porbadia tu hita. Hasasaur ni tod di porbadia taingok mak. Molo masa paru kilo di hita molo sanga pergumulan molo songon namoru padaramamu amanginang. Molo nasusa pikiranmu alani pergelengomu dot akatetanggam manang todongmu. Ingok mak, adong do tod di dihita. Nunga dele debata tod di dihita, di pasar tod di na tu hita. Mata kenang peristiwa yang real. Nah benar-benar terjadi yang historis. Dalam sejarah benar-benar ada. Molo tajah di buku Ulangi Apostel 2 di sido di patorang taringok tu songo dia do parroni tod di porbadia. Saor tod di marhiti na marjamita si Petrus. Masyatusan majolma molo saor tod di bagasan nguluna naso masyatusan hian di hata ni si Petrus di hata na dipakai ni si Petrus lau pasaton hata ni di bata lau pasaton barita nauli masyatusan manasida nangpe marasing-asing hata na tiniupna itu makana molo tataringoti parningotan hasasaur ni tod di berbadia tayengok mak adong do tod di diau, tod di ni bata. Jala molo nunga adong tasadari tod di ni bata mang, unang taripu holan na dihita tod di manang hot di si tod di daw. Adong do heado padita sa sitona profesor na sida SM Hudagalung mantan sekjen GKPI jala miandang sanga dosen namion ali dong pensiun na sida juk mana sida rotu kampus STT tiki tingkat tulu mana tingkat opak mahami sehat do penasida menyitir sendiri apa yang tua jala juk don makatata itu mahasiswa boho ditiki hamina makatatai pajupangi ditaringo tiba nama taringo tutodi. Jadi alana profesor nasida tertinggil do si pareonon. Ate tertinggil do iba. Ditaringo tiba nama manang huate hami mataringo tutodi. Do padapok mutaringo tutodi porbadia. Ninda nasida. Bah todi bade batadui profesor nami. Lumadah uboto deh. Ay sudi do Kristen mapotoi. Jadi bah molotod disonggop tu hamu.
Baru pada muna di si, bamolati ma di Tuhan memang adong do tod di hita niku. Au sadir rumah dako ni. Ale di boto hamudo. Dan dibatasi inganan waktu tod di. Nabui do meret tod di. Nabui do meret tod di. Nabui do bergerak tod di. Aidang namate tod di bergerak doi. Jadi masuk ni proposal ribuah inadongan. Beta tung diri di hilala ho manang dipikir ho, manang di dokroham nunga adong tod di bata di ho. Ingok ma nabui do meret tod di batai. Naung pinasaur na itu ho sian ngulung. Ingok ma cerita taringok tu Raja Saul. Disada Samuel saplonom ay saplopat. Meret matod di misir matod di sian Raja Saul gabi diulibana manaso gabiak diulaibana ma akan nasodinggan. Jadi manang isi halak na saya tuktung mangulaw nasodinggan saya ditahi ibana di pikiran na di rohana Allah manahin ading nasodinggan to kadongan na saya dirajum ibana dirina nasumitong halana asing dang sitong. Hati-hati, beda tung meret tod di sian nguluta. Pantas jut binereng rupaning nang di babe. Dahiado hitamuruk. Rimason. Apalagi tu geleng niba. Sini kau nak mulung ngamurkin sampai di harat Indonesia. Namun saya tidus soni nak songo dia mandi dus jolma. Molomuruk kita. Gabi ingok mau tihata ni profesoron. Cerita ni si Saul. Jangan-jangan roh Tuhan sedang tidak berada di dalam kehidupan kita. Ido ubahen na tataringo tio namang. Ido bana dipaingot tu hita ingat. Ingot tamu. Sudi hita tarlumu hita na parcibuburon. Tod di bata nunga di pasar tu hita alay boy do mereti. Boy do mago tod di isian ngoluta. Indikasinya gampang. Molo tasakapi manang tapi kiri akan jahat akan nasudinggan nong merek matod di sedang siap-siap tod di keluar. Hati-hati hita. Suruh tondim pelua honaho pelua ma ode bata. Anggo na mangedehon ni sina sabui. Ujago si buli sinang mare desian Maranata. Siya pertukuan. Ujago. Alay rohana buah. Ido. Taburo nakin lagu Maranata ya teh. Nakin dokon. Catat nakin ni. Ho nasorat. Nasorat do hita de sudi. Ayo do makana mau luhubigi nakin. Terhupasodo. Nasing terhunikmati naku bereng-bereng. Tuh bunyi lagun, bagak ni jual mana nerak bagasan, ya, itu dah tod di do nama kata sini. Apalagi yang natulakku di sana ga yang mang bagak ni nerak bagasan. Alai songo dia do hita, songon bagak ni edet tai nguluta. Mula mare de hita kan taburu sira dari surga do, edeta nakin, nalasar aku mangedehon songgop Tuhan di jolomo di paingot tita songgop dohita songgop betul di Purbadia di baheni lugahon songgop dokon eden di pertukuan lugahon ngulum marhiti todim di bata mardongaton toddim di bata asa unang siang asa unang marisuang hasa saorna tu portibion nang tunguluta. Takas do didok apostol Paulus didok diturpuk tahun aidang terhalo mohon dede bata akka parroha daging songo dia parroha daging adorang so turpuk tahun di ayat 5 ai pardagi godo di parwahon akka namangi huton dagingi alai toddi do di parwahon akka na mangi huton toddi ai hamate ado harohaon ni daging alai hanguluan jala hadame odo
anggo harohaon ni toddi. Hamusuhon dopak debata do harohaon ni daging, dang olo udduki tupatik di debata, aidang tarbahesa. Masuk matuturupuk tahun mandokon. Aidang tarhalomohod debata, akka parroha daging. Ale diuduti di ayat siang musi di dokter apostol Paulus tu hita, alai anggo hamu, isi mahamon, hita, akan aporsia, ruas ni hakabipi cibubur, ruas ni hakabipi, di dok tu hita di bagasan tikion, alai anggo hamu, dangbe di bagasan dagingi, di bagasan toddi do, molotung tutu toddi di bata maringanan di bagasan hamu. Ale molo sotod dini Kristus si dihamu dan Kristus napuna ibana di dokdongan adong do dua na tarik menarik di bagasan mulut tahun na berjolo hagiok ni daging na berduaon hagiok ni toddi saya mana tarik menarik don saya merbedai don di dia do sa sitong na ikon si ihutonoton molo monang do hagiok ni dagingi songon edok ni apostol Paulus ima harwahon ni daging akka hamusuon akka partotangon akka hamolon madipatupai ale molo hagiok ni toddi do hagiok ni dibatano na mangula na monang di bagasan partotangani di bagasan paraloni akka hadameom ma dipature di bahani hamu amanami nanami di bagasa tikyon molodok saur toddi purbadia tu hita ingok mak adong do toddi ni dibata di hita tiupi ta tiupi jalamolo halak namian di toddi saya nadinggad do di rohana senyum dungi molo makatai pelabo molo muruk pe jolo martangiang bodoh hita mabeni amang molo neng mare hita do ina tamat tamang martangiang johamu na dua tong lupit tangamu na rap martangiang kamu Tuhan yang mare hami sobas suruh matodim jadi perbedaan ini cantik mah gabi terbalik mah tu perbedaan memang kona berjuang ko berkebaina ceng mahita na musik di bahani tahu jima molo toddi do mangula di hita paluas ma toddi mangula di bagasan nguluta nasi patakan badonai dang tapi kiri adong do toddi di hita lupa do hita kadang na nong adong toddi nong saur toddi di hita ma tapatu pa ma jala mangulu di bagasan toddi ima hita ai molo di bagasan toddi manang di bagasan nguluta toddi output nai na taulaipe pikirat taipe toddi do tarsongon teko ngajarang be minum pakai teko hita teh pakai dispenser nama sudah teh ngajarang be molo teko manang aha isini tekoi deido na keluar dang adong teko di bagasan kopi ale keluar tuak dang adongi manang diisi kopi hape keluar bir dang adongi manang aha isini kopi tekoi ido na keluar amang tarsongon ido ngolu di jol manuain manang aha di bagasan ngolu na toddi do manang daging do ido na keluar dang tarbahe ini berubah tidak ada simsalabim di bagasan ngolu di jolma tidak ada ale molo toddi do di bagasan ngoluta parmueni toddi do na keluar ahana na di parbuhen toddi idu na keluar molo tajah di Galatia 5:22 idu na keluar di bagasan nguluta dang tarbahen molo di bagasan nguluta toddi ada na keluar narumar narwa tidak mana sebaliknya na sodinggan adong di bagasan nguluta ale na keluar radinggan tidak ale ahana adong di bagasan nguluta ahana di bagasan rohata ahana di bagasan pikirata isi do na manggohi roha do pikirata ido na keluar sian pabahenata nagabi pabahenata di bagasan uluta atong molo tahari koton hadamion marguru to di mahita
ai gudang parsoryota, gudang hamolota, unang tatabay akanaso dinggan, unang tatabay pergumulan hamaolon ninguluta, holan ala ni pasobutagas ni hagyo ni daging ta, atong mangulu di bagasan tod di mahita, di bagasan tod di mata, nenget tauji asa tarpatu pahita akan adinggan di parsorata martang yang mahita. Tuhan di mata manami molati ma di pasat rohanami nunga hutang kami hatam napengoto kami taringo tutod di nong pinasaur humudi hami nunga saur hami dok tod dimi saya digohi tod dimi mahami Tuhan saya dirajai tod dimi mahami asa marhiti nong saur jala digohi tod dimi hami tarbaik kami mah akan adinggan parbu ini toddi song na pinangidumi ajari hami Tuhan maka mulatihon saluna mulutung piadong manang ragam akahamaulo na wadupi hami urupi hami Tuhan asa tarbaik kami jala ingot hami toddi mima nahu pangasaw kami di bagasan perdalanan ning ulunamion jala ajari hami marparange ajari hami marpakuling, ajari hami mardongan, ajari hami martodong, ajari hami nagabi siutoko, asa todimima namanggohi hami amang, asiro ham, urubi hami, marpamuati maho di hagaleon nami, pasu-pasu ma, hami salu naruas nuriam name me namangudang sa tunamatua. Lehun gugol as niroha do tahi pason namar dapot asa terpakai hami salut na Tuhan lau mangulahon ulawmu pakubasion nong pinasahak mi di hami dia karagam ni ulaw na pinasahak mi Tuhan gabi jol manabur jumahami ala nong dirajai tod dimi hami diajari tod dimi hami disemangati tod dimi hami Tuhan lahu patupa akan adinggan pasu-pasu ruasin huriam namar sahid inang nenggulan boru si tinjak inang hutai julu boru pajaitan inang nababan boru tubing inang situasi rigar boru si manjuntak amang situa LP tambunan inang si bagariang boru manulang dohot situa riko na 70 nahurang sehat nuai ragudang do pihak kadongan nami ruasin huriam namar sahid Ali Tuhan tuk doh wasom pamalupon na sida dangadong na satur patupaho patupa mayamang asa unang gabi bobonosan na sida unang luas na sida mangasahon pikiran ale mangasaho ko na sida marhiti na mamasu-masu akasipanganon sinumon nangakauba do para medis nagabi pangurupyommu laho pahosikon parsahitonis yang pamatangna hisara mana sida Tuhan tujulan narion pasu-pasu akaruas nuriam naneng marbagas imad dulfan siahan dohot teseria okta marlina boru matondang song-song ninang Roy Johannes Gultom dohot Meli Krisnawati boru manurung aliamang pasu-pasu manasida dia ke pangaradion laho majalo pasu-pasu para bagasoni asa gabi ripe naburjo nasida Tuhan gabi suami manang istri na siuloiho nasa toktong patupa haday mahon dohot hadingganon di tonga-tonga ni keluarga kedua belah pihak parguguin na sida Tuhan asa molong tupung di palwaso na sida marpesta marujuk homana jongjong di tonga-tonga ni pestai asa dinggan salu na mardalan ulaw ni gabi las marohani ruasmi Tuhan las marohani pengantin lahu mangalugahon parumatanggaon naneng paujakomu di bagasan ngulu nasida ingot hami sada ruas ni huriam parhalado nami amang situa manik natongon di bagasan obason natuari di alapo inang nyonya manik boru si tanggang pardihutan ni situa nami ali Tuhan pasu-pasu ma natinadikon ninangi amanami situa manik do boru nasida nasasadai asa
margugo na sida Tuhan, majalo na masaon. Jala toktong maho Tuhan mangalehon ras ni roha di nasida, sika ni habut ni rohai. Adang terbaik kami mangapula nasida, gada sahola kolo Tuhan nabui mangapuli nasida. Atong apuli manasida mang, asiroham, pargugui si Tuhan nami asa hubas musinasida, jala hibas lahu makubasi huriam di tonga-tonga ni hakabibi Cibuburon. Atong sa di mangulu nami nang sudi aka program duhot pakubasion ni huriam sa minggon. Homa toktong na madongani aka parhaladum laho patupa aka nadinggan di tonga-tonga ni huriamon. Asa marhitip pakubasion ni marsangap ho Tuhan lam las marohani ruasmu, lam ditadda maho, lam ditadda mana holong di roham. Atong mangulu di bagasan tod di mimahami, pargugui hami Tuhan asiroham, sisa dosa nami mangasahon Kristus Yesus. Amin. Mari demahita.
Jom mahita, salut. Tatangnya kon mapiliata ali di batama nami na di Banua Gijang hodo harorowan ni saluhut silehon-lehon nadinggan doh nasa ulibasan na mauli utus upasa tami masya na nilihon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gawi uap na hucus di julong pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami gudang ni silang lehon mitu hami asalam girgir hay mandok mauliante tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan di bata amanami nasota rasam dugu dang ni silon lohom mudi hami todim na badie di lohoko tu hami jolmas sungmonggopi hami naliaon na umar gaido di lohoko tu hami jalagumu dang dui siap Portibion doh sian pangisina sudi on pemolati marohanami jala pujon nami maho ala ni sudi habal gaun dot hamuliomu naung pinapatarmu tu hami saya leho matod di porbadia tu huriam akana ulu manghuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari, dirajai, dipatiur, diperbadiai, jala dipatong-tong hami, mian dibagdita naulii. Alito di porbadia, say pasada mahuriam napi na pungu-pungumi, asa masih jalowan jala masih haolongan songon akaruas ni daging ni Kristus Yesus nabadiai. Sodangi jala patiur mahami, asa hutadahami akadusa nabalga do na mepmet si pasidingon nami. Say buas mahomane sa dosa nami, asa lambadia jala ibaru hami ganup ari, asa terbaik kami saur di bagasan huria nabadia nasasadai. Say odihon jala padu muhami tu amai, asa pos rohanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Say tabay sila lehon tu huria, asa lam gadda torob ni akabar barita nauli, dohot pangajari, dohot para siroha na mamaritaon habal gommu di Portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu sudi parpunguan ni halak Kristen di gereja di parsikolaan nang di bagas nabi asa tahu nasida sahor tu parpunguan sugut saya sungguli akan atar pudum jala parbogui akan agale saya songgoti ma akan aneang dohot natakang marroha asa ditinggal hon nasida hajahaton nabi saya parrohaya akan nabusuk roha jala puli akan marsak dohot nadangoli asa unang di rupa-rupa Portibion akan manguluiho saya tatak manatar gogot dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni hapor siyaw di Tuhan Yesus. Saya ajari na sida maralus, jalamian maho di bagasan na sida. Saya ramoti mapikiran ni akapanggonggomi, panguhum dot akaraja. Asa tigor uhum na sida, jala asa dihabirin na sida, ari paruhuman sugut. Saya patugu hapor son nami, asa toktong hingot hami, nong sisa dosa nami, jala buanomu hami tuhanguluan sugut. Saya sungguli pakirimon na mangulu di hami, asa pos rohanami, nang malake dagingon, pangulum mudo muse, asa masuk hami marnida di bata ama, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, aliya manami na di Banua Gijang,
Sai pinurbadia maguarmu, sai roh maharajonmu, sai saut malomoni roham di banua tungaon songona di banua gijang. Lehon madihami sadaron hanguluan siapari. Si sama dosa nami, songon panisa nami di dosa di dongan amar dosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batabaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor rohon madamena tu todim. Amen. Selamat Hari Pentakosta, Tuhan memberkati. Tayong mamar sugot amang marminggu musahita jam 7 borngin nate. Mulate mak.